Umwami Yesu ashimwe cyane. Amen. Ndabahobeye mwebwe mwese duteranye kandi ndabakiriye ngo tubane dusangire ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ni ibice 10 turasoma umurongo wa mbere. Duhagararire ku murongo wa 4. Yego. Ibice 10 umurongo wa mbere. Hari umuntu w'i Kaisariya witwaga Cornelio, umutware utwara umutwe w'abasirikari wo mu ngabo zitwa Italiana. Yego. Yari umuntu umunyedini ubaha Imana n'abo mu rugo rwe bose. Yego. Wagiriraga abantu ubuntu bwinshi, agasenga Imana ubudasiba. Abona ku mugaragaro mwiyerekwa marayika w'Imana yinjiye iwe ko mu isaha ya 9 y'umunsi. Aramuhamagara ati Cornelio. Aramutumbira, aramutinya, aramubaza ati niki mwami? Aramusubiza ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe zazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Amen. Amen. Ya, asante sana. Aya niyo magambo Imana yanshize ku mutima ngo tuganire namwe. Turashimira Imana ubw'iki cyumweru cyahariwe indirimbo. Turashimira abayobozi bacu mwaduteguriye iyi gahunda nziza. Turashimira abaririmbyi, abaramyi beza. Yego. Mwahimbaje Imana. Imana ishimwe. Nusakajambo gashya Mirere yavuze ngo abapfumuzi. Mwafomoye neza cyane. Uwiteka abaha umugisha. Amen. Revera Zabloni yatubwiye umumaro w'indirimbo. Binyibutsa umugabo w'umunyabwenge charismatique wari ukijijwe neza. Ngo wibajije ngo mbese ibintu bipanze neza, ngo ni gute mu ijuru hazaba indirimbo gusa nta kindi kizakorwa. Yego. Umunsi umwe ngo ari muri jardin, ngo abona inyoni hejuru y'igiti, ngo iraririmba itera ikivugirizo. Akurikira ya nyoni ngo kubera ijwi ryayo ryiza. Inyoni iva ku ishami y'igiti ija ku rya kabiri arayikurikira. Ija ku ishami rya gatatu ngo arayikurikira. Ngo yitereje aravuga ati inyoni yari igiye kumukerereza. Imana ishimwe. Ngo agarutse muri kuva, ngo bamubonye ababo bikubita hasi bavuza induru. Bamwe baraza baramuza bati byagenze gute? Ngo arababaza ngo se niki cyabaye? Nari hano muri jardin. Baramubwira ngo warabuze, uyu ni umunsi wa 3. Ukuri. Twarakubuze, amatangazo yaciyeho. Yo ngo aribuka aravuga ngo nagiraga icyifuzo kivuga ngo se mu ijuru milele indirimbo nta kindi kintu kizakorwa. Nukuri. Aravuga ngo niba inyoni yaririmbye nkamara iminsi 3, ngo nitugera mu ijuru Imana ikaririmba se. Nukuri. Ngo nitugera mu ijuru Yesu akaririmba. Hallelujah. Nitugera mu ijuru abamarayika bakaririmba. Imana ishimwe. Ngo nitugera mu ijuru abera ibihumbi n'ibihumbagiza Hallelujah.
hallelujah. barimo ba Mose na ba Miriyamu bakaririmba. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sifa zina Mungu, sifa zina Mungu. Imana ihimbazwe. Hallelujah, hallelujah. Mu gitabo cya Sefaniya ibice 3 umurongo wa 17 aravuga ngo Imana bizatunezererwa iririmba. Hallelujah. Mu ijuru Imana nitubona izatunezererwa iririmba. Ya tuzumva indirimbo y'umwana w'intama w'Imana. Yego. Tuzumva indirimbo ya Mose. Manishimwe. Indirimbo kuririmba bizazirukana abadayimoni. Indirimbo zizazirukana imyuka mibi. Samweli wa mbere 16 umurongo wa 18 ngo nizo zagaza zikiza Sawuli yatewe n'abadayimoni. Yego. Kuririmba indirimbo bisaba imanura ubwiza bw'Imana n'icyubahiro mu nzu y'Imana. Manishimwe. Ingoma ya 2:5 umurongo wa 14. Kuririmba indirimbo bizabifasha abahanuzi guhanura. Yego. Elisa aravuga ngo nimunzanire umucuranzi n'inanga ngo abicuranga ukuboko k'Uwiteka kumuzaho. Yego. Indirimbo zazifasha abavuga butumwa. Mwaririmba tukuzura, mwaririmba amavuta akazamuka. Okuri. Yego. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yego. Hallelujah, hallelujah. Manishimwe, Imana ihimbazwe. Iki cyumweru kugikoramo biragoye cyane kubera indirimbo. Indirimbo kuririmba bizabinesha intambara. Niyo ntwaro Yehoshafati yakoresheje bagoswe. Ngo Mowabu n'Abamoni baraneshwa. Mureke twe dukomeza turirimbe intambara ku rugamba zizanishika. Manishimwe. Indirimbo ni urufunguzo rw'imbohe, iminyururu ikabavaho. Yego. Ibituboshe bikavaho kubera kuririmba. Habe nubwo tutakora ibindi tugahura abaririmbyi bakaririmba. Gusa umurano ubwese abantu magana umuntu wese ari wenyine muwe. Abantu bazoza bagwera abantu tubizagenda gute bibintu. Indirimbo nizo zaherekeje umwami Yesu ubwo yazaga mu isi. Ngo umutwe w'abamarayika uza uhaye uririmba. Indirimbo zaherekeje Yesu yinjira Yerusalemu. Manishimwe. Yogo bituma abantu bikuraho imyambaro abandi bafata amashami y'ibiti. Hallelujah. Ngo barasasa. Harabashandura gross. Hallelujah. Hallelujah. Indirimbo Manishimwe. nizo zizatega itorero. Yego. Urashabagasa. Hallelujah. Hallelujah. Bibiliya iravuga ngo umwami ubwe ngo azarangurura ijwi rirenga. Ngo ni ijwi rya marayika ukomeye. Hallelujah. Hallelujah. Ngo ni impanda y'Imana. Manishimwe. Bisha sangola shandro. Manihimbazwe. Hariho umuzuko. Indirimbo zizatuma abapfuye bazuka. Yego. Hariho guhindurwa kw'imibiri. Manishimwe. Manishimwe, manishimwe. Manihimbazwe. Urashaba sanglo shlagres. Hallelujah. Hallelujah. Urashara bagasandra. Hallelujah. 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 Asante sana. Manishimwe. Manihimbazwe. Korneliyo katugaruke mu ijambo. Korneliyo ngo ni Umuroma w'i Kayisariya. Yego. Umusirikari mukuru
umunyedini rya kiyahudi ngo wubahaga Imana hamwe n'abo mu rugo rwe bose. Yego. Bibiliya yavuze ngo agasenga Imana cyane, ngo akagirira n'abantu ubuntu bwinshi. Bibiliya ivuga ngo akitoa sadaka nyingi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nifuje ko uyu munsi tuganira umumaro wo gusenga. Ejo ko tubera ko tuzaba tukiri kumwe tuzavuga imirimo. Kuko nibyo bintu bibiri uwo munsi yakoresheje. Ngo yasengaga Imana akagira n'ubuntu. Ubuntu ni ugutanga, ubuntu ni ugukora. Yego. Turavuga umumaro wo gusenga. Ubuzima bw'umukristo. Gusenga ubuzima bw'umukristo. Gusenga n'ubuntu nibizo biza bizamuka bikubaka urwibutso, souvenir imbere y'Imana. Yego. Marayika ngo aramusanga aramubwira ngo Korneliyo we, aravuga ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe, Imana ishimwe, gusenga kwawe n'imirimo yawe, haleluya, ngo zazamutse biba urwibutso, biba umunara, biba souvenir yego, imbere y'Imana. Imana ishimwe. Gusenga ni ukwizera, gukora ni imirimo yo kwizera. Yego. Yakobo 2:20 haravuga ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Gusenga kutagira imirimo ni imfabusa. Ariko gusenga n'imirimo ngo iyo bihuye bizaba bizamuka bikaje imbere y'Imana bikaba urwibutso. Imana himbazwe. Gusenga ni ukuganira n'Imana. Hallelujah, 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 hallelujah. Gusenga ni ukubwira Imana. Gusenga ni ugucuranurira ibiturimo mu mutima w'Imana. Yego, yego, ibitubabaje tukabishyira mu mutima w'Imana. Gusenga ni ugukoreza Imana ibitubabaje, tukakira ihumure riturutse ku Uwiteka Imana yacu. Imana himbazwe, Imana ishimwe. Gusenga nizo mbaraga zizazihindura ibyanze guhinduka. Pawulo abwira ab'Ifilipi 4:6 ngo ntimukagira izo mwiganyira, ariko izo mushaka bimenywe n'Imana, ngo mubisabiye muzingingira kandi mushime. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. ngo mubisabiye muzingingiye amen kandi mushima. Gusenga bishyira iherezo ku kwiganyira no kwiheba. Yego. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuwa mbere narafashijwe cyane. Bera rwiyereka tubwiye akamaro ko gusenga. Ngo twagoswe nka Yehoshafati. Yego. Aravuga ngo gusenga ngo biza bitumara ubwoba. Gusenga ngo biza bitanga icyerekezo. Yego. Biza bitanga plan. Gusenga ngo biza bizana Imana mu ruhande rwacu. Ukuri. Ngo gusenga ngo biza bizana intsinzi, victoire. Amen. Imana ishimwe. Amen, amen. Narafashijwe cyane ariyo magambo ubwo rwiyereka yavugaga. Reka mbabwire kandi ngo gusenga biraruhura. Imana ishimwe. Bidukiza guheranwa n'agahinda. Yego. Gusenga bimara susi. Gusenga bimara stress. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. gusenga Mm. kuza kugeza umuntu mu busabane n'Imana, inzugi zigakinguka. Imana ihimbazwe. N'izitari zigikinguka zagiyemo umugesi. Mm. Gusenga gukingura ijuru. Amen. Gusenga gukingura ijuru. Gusenga gukingura ijuru. Gusenga gukingura ijuru. Gira kwizera. Amen. Gusenga Amen. Amen. biza bikinga amarembo y'umwanzi, Yego. Yego. bigakingura amarembo y'imbaraga z'Imana. Mm. Ntiwaba umunyamwuka udasenga. Mm. Imana ni umwuka, n'abayisenga bose bagomba kuyisengera mu mwuka. Yego. Yego nukuri. Bwana Yesu atukuze sana. Hallelujah. Hallelujah. Gusenga biza biturinda ibishuko, Mm. tugasubizwa mu imbaraga. Yesu ari Getsemane n'abigishwa yarababwiye ngo nimube maso musenge mutaja mu moshya. Imana ishimwe. Kudasenga Mm. bitumara imbaraga z'umutima. Mm. Tudasenze twaba nk'abandi bose. Mm. Tudasenze twamera nk'abandi bose. Mm. Ya Mana ibafashe cyane. Amen. Iki cyumweru kubwirizamo biragoye, bifite ko birakurura cyane, mwadukuruye cyane. Imana ihimbazwe. Reka mvuga uburyo butandukanye Mm. bugera kuri 5 Yego. Imana ibasha gusubizamo amasengesho. Mm. Uburyo 5 Mm. butandukanye Imana isubizamo gusenga. Icya mbere, Mm. iyo dusenga Imana ibasha gusubiza yego uzo Yego. twasabye. Mm. Iyo usomye igitabo cy'Ingoma ya mbere ibice 9 kugeza ku 10 ngo nuko Imana iha Yabesi ibyo yasabye. Mm. Imana itwumvire iduhe ibyo duhaye tuyisaba. Mm. Bwa kabiri, Mm. Imana ibasha gusubiza oya. Yego. Imana izishekeka. Mm. Duhaye dusenga, duhaye dusaba. Mm. Samweli wa kabiri bice 12 umurongo wa 16 Mm. ngo Dawidi yiyiriza ubusa arasenga. Mm. Asengera umwana arapfa. Yego. Ijambo rya gatatu, Mm. Imana ibasha gusubiza bitandukanye n'ibyo dusaba. Mm. Abami ba mbere 19 umurongo wa 4, Eliya ngo yisabira gupfa. Mhm. Imana iramubwira ngo zukurye Mm. ngo kuko urugendo ari runini kandi rugukomereye. Amen. Amen. Uba bitandukanye cyane. Mm. Yaravuga ati sinduta basogokuru. Mm. Kubaho ntacyo bikimaze, ariko Imana yabwira ngo humura ahubwo zukurye. Yego. Imana duterekere imeza tubashe kurya. Ya urugendo n'ururerure. Yego. Imana ishimwe. Kandi biravuga ngo Imana ishobora gutinda gusubiza. Mm. Imana ishobora gutinda. Mm. Umucamanza mubi aravuga ngo uyu mupfakazi ngo kuko anduhije ndamurengera adahoraza imisi yose. Gutitiriza kugeza ushubijwe gusenga mpaka. Ukuri. Tugomba gusenga kugeza ubwo Imana izasubiza. Yego. Yego no. 5, Imana ibasha gukora ibiruta cyane izo twasabye. Yego. Yego. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Hallelujah. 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 Hallelujah.
imana ibasha gusubiza kuruta uko twafomoye. Bibiliya iravuga ngo ikirema cyo ku rusengero abonye Petero na Yohana ngo asaba ifeza, ariko baramubwira ngo ifeza n'izahabu ntazo dufite, yego, ariko icyo dufite turakiguha. Baramubwira ngo mu izina rya Yesu haguruka. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yagiye gusaba ifeza, yagiye gusaba ifaranga, ariko akiri ubumuga. Haleluya. Ibasha gukora ibiruta cyane. Ushando la breshe la greshe. Haleluya, haleluya. Ibasha gukora ibiruta cyane. Haleluya. Pri la chance la grine sans la breshe. Haleluya. Imana yacu ibasha. Uzaza usoma muri Bibiliya ahantu handitse ngo ibasha, uzuwasulinya. Ni ukuri. Ibasha. Yego. Na Bibiliya ntabwo binanira Imana. Imana ibasha. Yego. Gukora please. Ibiruta cyane ibyo dusaba. Yego, yego no ukuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina. Ora asachando la grusha. Haleluya, haleluya. Asante. Ibasha gukora. Asante. Nuko ku Imana gikwaheze. Imana ishimwe. Haleluya. Imana Imana, ihimbaza. Imana twaseze. Imana. Yego, yego. Yo, haleluya. Imana abanye n'ubwoko bwacu mu ntambara z'intare. Yo, mu ntambara z'abatwa. Imana abanye n'ubwoko bwacu 64 muri Murere. Imana yabanye natwe kuri iriya misozi. Yo, muri evenema zose uko zagiye zikurikirana. Iracyari y'Imana. Iracyari y'Imana. Ntabwo irahinduka. Bibiliya iravuga uko yari iri kera ni kwiri n'uyu munsi, kandi ni kwizahora. Ibasha gukora ibiruta cyane. Imana ishimwe. Reka nsoze mbabwira aya magambo. Inzitizi zo gusenga. Ibibuza Imana kumva amasengesho. Icyambere n'ubwoba, gucinga intege n'ibitugose. Yego. Gucibwa intege n'ibitugose. Nimuhumure babyeyi. Nimuhumure. Imana ishimwe. Yesu niwe humure ryacu. Yego. Eliya ngo agira ubwoba. Abami ba mbere 19 umurongo wa 3. Yumvise amakuru, yumvise iterabwoba rya Yezebeli. Ngo arahunga. Ubwoba ni bubi cyane. Ubwoba buza butuma Imana itumva gusenga kwacu. Yego, yego nukuri. Abatasi 10 hariya mu gitabo cyo kubara 13 ngo bavuga amakuru y'ubwoba, amakuru y'incamugongo. Dufite ibibazo by'abantu bavuga amakuru y'incamugongo gusa. Yego. Amagambo ateye ubwoba. Nushaka kugira ibihe byiza byo gusenga uzirinde kuja uri mu kuja muri YouTube waja ku magurupe ya WhatsApp ugasanga abatasi 10. Ariko Imana ishimwe ko na Kalebu na Yosuwa bahari bavuga ibyururutse imitima. Amen. Amen. Bavuga amagambo y'ihumure. Ya, ikindi gishobora kubuza Imana kutwumva kubona ibibazo gusa, kubona ibibazo. Ibibazo gusa, ukabona umwijima gusa imbere yawe. Hari abantu bameze nka Gihazi. Bazaba ngo biracitse databuja turagira gute? Biracitse. Bakabona gusa bateye ntibaze babona badutabaye. Bakabona ingabo gusa zitera, bakavuga gusa ingabo zateye, ariko ntibaze bavuga ingabo zavuye mu ijuru.
bihagaze ku misozi zazanywe no gutabara. Ni ukuri. Imana ishimwe. Amena. Amena. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Ijambo rya kabiri mu nzitizi ni ugusaba nabi. Yego. Yakobo 4:3 aravuga ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi. Gusaba bijanye n'irari, gusaba bijanye n'ibyifuzo, gusaba bitari mu bushake bw'Imana. Ijambo rya gatatu mu nzitizi ni ugusenga n'ibyaha, kutihana ibyaha. Yego. Yesaya 59:2 aravuga ngo gukiranirwa ngo niko kwabatandukanyije n'Imana. Yego. Ibyaha nizo bituma Imana iceceka, nizo bituma Imana itumva. Yego. Gusengana ibyaha, gusengana ibyaha, kutihana ibyaha. Uzasoma igitabo cya Nehemiya mbere yo gusenga ngo yihana ibyaha by'ubwoko bwawe, yihana ibyaha byo mu nzu ya se. Yego. Yego. Umusenzi mwiza azayihana n'ibyaha by'abandi. Ijambo rya kane mu nzitizi ni ugusenga utababarira. Gusenga nta mbabazi, gusenga utababarira. Muri Mariko 11:25 haravuga ngo nimusenga ngo hakaba hari uwabagiriye nabi mumubabarire. Yego. Kubabarira nabyo tugomba kubikoresha mu gihe turi imbere y'Imana mu byifuzo bitandukanye. Inzitizi ya gatanu ni ugusenga utizera. Kutizera. Abaheburayo 11:6 baravuga ngo utizera ntashobora kunezeza Imana. Muri Yakobo igice cya 1:7 baravuga ngo ushidikanya ngo ntacyo yahabwa n'Imana. Gusenga ushidikanya, gusenga utizera. Reka mvuge ijambo rya gatandatu, ubwumvikane buke mu ngo, amahoro make mu ngo n'inkomyi y'abanyamasengesho. Imana idufashe, Imana iduhe umugisha gusenga, gukora bene data n'ubuzima bw'umukristo. Yego. Niyambuye umubiri upfa, nambaye kudapfiteka, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Reka dusubiremo nindangiza uzamura isengesho dushimira Imana. Niyambuye umubiri upfa, nambaye kudapfiteka, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Imana ibahe umugisha, mukomeze mube ku gicaniro. Imana yacu ni Imana ibasha kudutabara. Dusenga Imana. Imana data wa twese.